mbahaye ikaze kandi mbifurije kugira ibihe byiza mwebwe mwahise mu makuru ki TV. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru yiriwe avugwa ni mu rurimi rw'ikinyarwanda. Turabagezaho amakuru iwacu, iwanyu ndetse no hirya no hino ku isi. Ni kuri uyu wa 18 Gicurasi mwaka 2026. Jewe nitwa niyo dushima Dieudonné. Amakuru yacu uyu munsi agizwe n'ingingo z'ingenzi zikurikira. Umuryango IBUKA uharanira inyungu z'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi mwaka 1994 wasabye ko abafashije Kabuga kwihisha ubutabera bakurikiranwa. Ni mu gihe kandi abantu 91 harimo bamaze guhitanwa na Ebola muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo. Muri aya makuru turabwira ko Abanyakenya babyukiye mu myigaragambyo yo kwamagana izamuka ry'igiciro cya lisansi. Turaza kandi kubabwira ko Perezida Putin w'Uburusiya ari hafi gutangira uruzinduko mu gihugu cy'Ubushinwa. Mukanya aya makuru nari ntabwiye ni ku buryo burambuye. Uhera aya makuru kwavugwa mu rwego rw'ubutabera. Umuryango IBUKA uharanira inyungu z'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994 wasabye ko habaho gukurikirana abafashije Kabuga kwihisha ubutabera mu myaka yose yamaze ahigwa. Perezida wa IBUKA Philibert Gakwenzire yavuze ko imyaka yose Kabuga yabayeho yihisha ubutabera ngo hari abantu bamufashaga barimo n'abamuhaye impapuro z'inzira yakoreshaga agenda mu bihugu bitandukanye. Abo bose umuryango IBUKA usanga baragize uruhare mu gutuma ubutabera budatangwa, bityo ngo bakwiriye kubibazwa. Umunyemari Kabuga wamenyekanye cyane nk'umuntu wahizwe kurusha abandi ashinjwa uruhare muri Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yapfuye ku wa 16 Gicurasi uyu mwaka. Impapuro zo guta muri yombi Kabuga zatanzwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha mu mwaka wa 2013, yaje gufatwa mu mwaka wa 2020. Mu mwaka wa 2023 urukiko rwashyiriweho imirimo y'insigarira y'inkiko mpanabyaha rwaje kwemeza ko hatagifite ubushobozi bwo kuburana kubera ibibazo by'uburwayi. Icyo gihe hatangira inzira yo gushaka igihugu cyamwakira. Gusa Kabuga yaje gupfira Irahe mu Buholandi mu bitaro ku myaka 91 y'amavuko. Dukomereje aya makuru kwavugwa mu buzima. Umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba wasabye ibihugu biwugize gukaza ingamba z'ubwirinzi nyuma yaho icyorezo cya Ebola cyongeye kugaragara muri aka karere. Umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba usaba ibihugu binyamuryango byaho gupima ndetse n'ubugenzuzi bukomeye kandi buhoraho bugakomeza gukorwa ku mipaka ihuza ibi bihugu. Ministeri z'ubuzima zasabwe guhugura abakozi bazo mu buvuzi ndetse ngo n'amatsinda y'abashobora kwifashishwa mu gihe cyo gutanga ubutabazi bwihuse agategurwa. Ebola yagaragaye muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo aho imaze kwica abagera kuri 91 ndetse no mu gihugu cya Uganda. Kugeza ubu Ministeri y'ubuzima mu Rwanda yo yatangaje ko nta murwayi wa Ebola uragaragara mu Rwanda. Gusa iyi ministeri ikavuga ko hari amatsinda yiteguye y'abaganga yo guhangana n'icyo cyorezo mu gihe cyaba kigaragaye. Minisante igaragaza ko ikomeza gukorana n'abafatanyabikorwa b'imbere mu gihugu, mu karere ndetse no mu mahanga hagamijwe kurinda ubuzima bw'abaturarwanda. Kuri iki cyumweru OMS yemeje ko abantu basaga 91 aribo bari bamaze guhitanwa na virusi ya Ebola mu gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo, mu gihe bakekwa ko bayanduye babarirwa muri 350. Ku rundi ruhande ubuyobozi bw'ihuriro AFC M23 bugenzura umujyi wa Goma uhana imbibi n'u Rwanda bwatangaje ko hari umurwayi umwe wagaragaye muri uyu mujyi, ariko kandi ngo agace yagaragayemo kashyizwe mu kato hirindwa yuko iyi ndwara yakwirakwira. Hagati aho imipaka ihuza u Rwanda na Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo yo yabaye ifunzwe by'agateganyo. Dukomereze aya makuru kwavugwa mu rwego rw'imiturire. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imyubakire ni Rwanda Housing Authority cyatangaje ko abaturage batanga ubutaka bwabo bukubakwaho inzu z'imidugudu. Amategeko hateganya ko bahabwa inzu zubakwa kuri ubwo butaka ndetse n'ibyangombwa by'ubutaka byaho bakaba babifite. Umuyobozi ushinzwe ishami ry'imiturire muri iki kigo ni Engineer Emmanuel Ahabwe mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru rya leta yagaragaje ko hari itandukaniro ku baturage bubakirwa inzu zo guturamo nta ruhare babigizemo ndetse n'abaturage bubakirwa inzu ariko batanze ubutaka bwabo. Engineer Emmanuel avuga ko amategeko yemerera abaturage batanga ubutaka bwabo bwo kugira ngo bubakemo imidugudu
ko bahabwa izo nzu muri iyo midugudu, ndetse izo nzu ngo bakazigiraho uburenganzira busesuye burimo no gutunga ibyangombwa by'ubutaka byaho zubatse. Iba ariko ngo ntibireba abimurwa ahandi bakaza guturwa mu midugudu, cyane cyane ku nzu zigeretse. Muri gahunda y'imyaka 5 u Rwanda rwihaye intego yo kubakira imiryango igera ku bihumbi 26 ikimurwa ahashyira ubuzima bwabo mu kaga. Ni mu gihe kandi imiryango irenga ibihumbi 176 nabo ngo bazubakirwa bagatuzwa muri site z'imidugudu bakuwe ahatatanye hatagenewe guturwa. Reka dukomereza aya makuru kwavugwa mu bidukikije. Leta y'u Rwanda yatangaje ko ikomeje gushyira mu bikorwa gahunda yo guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe, aho imishinga yo gutunganya ibishanga 5 byo mu mujyi wa Kigali iri mu bikorwa bifatika bizafasha igihugu kugera kuri iyi ntego. Ibi byagarutsweho mu gutangiza inama y'imurika bikorwa kwigena imigambi ry'ibihugu mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe iri kubera i Kigali mu Rwanda. Umwaka ushize isosiyete nyarwanda ikora ubwubatsi Rio Constructors Limited yatangaje ko imirimo yo gutunganya ibishanga 4 kuri 5 byo mu mujyi wa Kigali bigomba gutunganwa yagombaga kurangira muri Mata uyu mwaka. Ibishanga byose biri kuvugururwa ku buso bwa hegitari 491. Iri muri kabikorwa kwigena imigambi ry'ibihugu mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe n'ingaruka mwaka rihuza ibihugu, impuguke mu mihindagurikire y'ibihe n'abafatanyabikorwa batandukanye hagamijwe guhererekanya amakuru ndetse n'ubunararibonye mu gushimangira ubufatanye. Reka noneho tuve mu makuru havugwa hano mu Rwanda twerekeze ku makuru avugwa mu karere u Rwanda ruherereyemo. Ibihumbi by'abaturage bakenya babyukiye mu myigaragambyo bahagarika ibikorwa by'ubucuruzi mu mijyi itandukanye bamagana izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli. Imihanda ikomeye mu murwa mukuru i Nairobi yafunzwe n'abigaragambya, amazu y'ubucuruzi harafungwa ndetse n'amashuri asaba abanyeshuri kuguma mu rugo kubera ubukana bw'imyigaragambyo. Imyigaragambyo Abanyakenya bayikoze nyuma y'iminsi mike. Leta ya Kenya itangaje ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peteroli aho byongeyeho arenga 20%. I Nairobi no mu yindi imijyi imwe n'imwe mu gihugu cya Kenya abigaragambye batatanijwe na polisi yabateye ibyuka biryana mu maso. Kenya kimwe n'ibindi bihugu byinshi byo ku mugabane wa Afrika byari bisanzwe bikoresha ibikomoka kuri peteroli binyura mu muhora wa Hormuz wagiye ufungwa kenshi kubera intambara ya Iran na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dukomereze haya makuru kwavugwa hirya no hino ku isi. Ibitero by'utudege tutagira abapilote tw'Uburusiya byagabwe kuri Ukraine byashenye ubwato bw'Abashinwa, mu gihe nyamara habura umunsi umwe gusa ngo Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin asura igihugu cy'Ubushinwa. Mu ijoro ryo kuwa 17 rishyira 18 Gicurasi Uburusiya bwagabye ibitero by'utudege tutagira abapilote turenga 500 kuri Ukraine. Muri utu tudege ngo harimo utwarashe ku bwato bunini butwara ibicuruzwa by'Abashinwa mu nyanja y'umukara hafi y'agace kazwi nka Odessa. Abarinzi b'inyanja muri Ukraine batangaje ko ubwato bwashwanyagujwe n'ibitero ari bubiri bwa gisivili burimo ubw'Abashinwa ndetse n'ubundi bwari bufite ibendera rya Guinea Bissau. Ibi bitero nyamara ngo byangije ubwato bw'Abashinwa mu gihe habura umunsi umwe gusa ngo Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin atangire uruzinduko rw'iminsi 2 mu Bushinwa. Perezida Putin agiye gusura Ubushinwa ku matariki ya 19 na 20 Gicurasi uyu mwaka. Ibiro bya Perezida w'Ubushinwa byatangaje ko ibiganiro by'abakuru b'ibihugu byombi Ubushinwa n'Uburusiya bizibanda ku bufatanye mu by'ubukungu n'ubuhahirane hagati y'ibi bihugu byombi. Perezida Putin agiye gusura Perezida Xi Jinping nyuma y'icyumweru kimwe Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump nawe avuye mu ruzinduko muri iki gihugu cy'Ubushinwa. Reka dusoreze aya makuru kwavugwa mu myidagaduro n'iyobokamana. Korali Ambassadors of Christ ibarizwa mu itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa 7 yatangiye imyiteguro y'igitaramo cyo kwizihiza imyaka 30 imaze mu ivugabutumwa. Ni ibirori Ambassadors of Christ bavuga yuko bizabera muri BK Arena ku itariki ya 30 Kanama mwaka 2026. Ndabashimiye cyane mwebwe mwahisemo kuba inshuti z'amakuru TV. Umwanya nuwanyu kandi ni mwebwe wagenewe. Uyu nguyu rero no musozo w'amakuru y'uyu munsi. Ndabararikira gukomeza kubana natwe muri gahunda zitandukanye. Amakuru yo mukomeza kuyagezwaho nanjye niyo dushima Dieudonné, nibindi biganiro kandi bizakomeza kubageraho. Mukomeze mudukunde, mukomeze mudusangize hirya no hino, mukomeze muhererekanye aya makuru kugira ngo mushyigikire
iri tangazamakuru. Turabashimiye kandi turabifuriza guhaha mu karonka muhirwe mu byo mukora byose. Ibihe byiza. Bye.